kiedy jej mama, tak dobra, dlaczego? Za co umiera? Przypadło dziecko do matki, szarpie jej suknię i ciało. Mamo, mamusiu, kochana, nie odchodź! Niezależna Polska TV. www.nptv.pl. Ewa Maj Mackiewicz, afgańska dziewczynka. Piszę ten wiersz dla sióstr braci, co nie kamień mają w sercu, chociaż z kamienną odwagą patrzą w twarze morderców. Piszę, bo muszę, bo kiedyś w nocy o 3 nad ranem krzyk usłyszałam dziecka i matki śmiercią ściganej. Lecz proszę, dotrwaj do końca nocnego opowiadania, bo nim je zacznę, chcę złożyć specjalne podziękowania. Poemat ten dedykuję ludziom dużym i małym, mężczyznom, kobietom, co idą krokiem niezłomnym, wspaniałym, ku prawdzie, co się nie boją, bo coś ich do przodu pcha, choć innych, jak im się zdaje, wstrzymuje rozsądek i strach. Więc piszę dla sióstr i braci, dla tego nowego rycerza, co żal jest mu zwykłych ludzi, a złotych klamek mu nie żal. Dziękuję, rycerze prawdy, śród morza kłamstw, co stoicie, jak latarnicy wysoko niosący światło i życie. Dziś ludzie nie wierzą w słońce, widoczne na niebie oborze, jeśli im nie pokażą tego w telewizorze. I wschód słońca to dla wielu jakaś nieprawda i ściema, bo o tym w TVP, Polsacie i TVN-ie nic nie ma. I większość czerpie swą prawdę, wiarę, relacje ze zdarzeń z ekranu telewizora, co dziś jest dla ludzi ołtarzem. A władza, cóż, jak to władza, czy kiedykolwiek, czy teraz, nie mówi w swych mediach prawdy o błędach swych i aferach. Więc ludzie o najważniejszych problemach nic nie wiedzą, bo im rządzący w mediach mainstreamu nic nie powiedzą. Nie puszczą słowa prawdy w gazetach i telewizorze i tylko rycerz prawdy powiedzieć ci prawdę może. Rycerze, dziękuję wam wszystkim za prawdę o Żurawlowie, gdzie na popiołach Polski zrodził się nowy człowiek. Dokładnie, grupa ludzi, niby zwykli rolnicy, za naszą zaś wodę i ziemię, jedyni wojownicy. Stanęli naprzeciw bestii gaz koncernów światowych, co niszczą narodom wodę, wiercąc za gazem łupkowym. Tak też i nasza woda, na wieki być może skażona, dla gazgeszeftów Chevrona, frackingu Halliburtona, a fracking to technologia gaz wydobywczo-twórcza, skażając na wieki wodę, po prostu jest ludobójcza. W 400-dniowym proteście ludzie tam w Żurawlowie wobec Chevrona Goliata stanęli jak Dawidowie, malutcy, a jakże wielcy. Cud to, że nie zabici. Wobec potęgi Mordoru stanęli jak hobbici, broniący nie złota pierścienia, choćby największej urody, broniący ziemi, powietrza, wolności, prawdy i wody. To nowa jest Ewangelia, zrodzona tam w Żurawlowie. To nowy chrzest, znów przez wodę, a jego apostołowie to są tamtejsi rolnicy, ludzie z Grabowiec gminy, co niosą nam w dzbanach serc swych źródło dobrej nowiny. Te Ewangelie wody, że idzie nowa zgoda, że tym, co ziemian połączy, to nieskażona woda.
Złączy ona chrześcijan z braćmi muzułmanami, agnostyków złączy z New Age'em, marksistów z buddystami, bo można wierzyć, nie wierzyć w bóstwa stare lub młode, w Allaha, Buddę, Jezusa. Lecz nie da się nie wierzyć w wodę. Tak więc tam, w Żurawlowie, zjawił się wreszcie Duch Święty i posiał w zwykłej ziemi niezwykłe ludzkie diamenty. Co jak ten diament w przyrodzie wzrasta pod sił ciśnieniem, stając się tym najtwardszym i najpiękniejszym kamieniem. Tak ludzie ci w Żurawlowie, to dla mnie perły, diamenty, łzą wody w sercach rzeźbione, a w skale bólem świętym. Tak, to co nas połączyło, to woda, prawda i ból. Żurawlowianie to perły, diamenty i ziemi sól. 400 dni i nocy wojowie z ziemi rosnący, kąpani deszczem, suszeni wiatrem i mrozem i słońcem. Kto nie chciał widzieć tej zorzy nieba nad Żurawlowem, ten jest żałosnym ślepcem i tchórzem tępogłowem. Bo gorsza od gaz koncernów, szewronów, eksonów, marzeń jest polskojęzyczna elita, politycy i dziennikarze, co milcząc zdradzili nie tylko te w Żurawlowie wodę, lecz dali na w całej Polsce skażenia wody zgodę. W większości to prostytutki, co się sprzedają równo, jak rzekł sam pan Michalkiewicz, zwykłe śmierdzące gówno. Oszuści, tchórze i zdrajcy, neokolonialne szuje, robią z naszego kraju cuchnącą szczurzą ruję. Siostry i bracia, dalej, niechaj za prawdą trwa pościg, bo kłamcy i podżegacze pchają nas w jądro ciemności, w wojnę, nie naszą, nie polską, w wojenną pchają nas matnie. Mamy być krajem frontowym i mięso być mamy armatnie. Choć to nie nasz jest interes i nie myśmy wojny tej sprawcą, mamy mieć znów zaszczyt ginąć i być honorowym krwiodawcą. I dzieci rzucić w pysk wojnie, zmuszeni bestii potęgą, co sunie ku nam i ścierwi planetę zbrodni swej pręgą, przelewa krew Afryki, Azji, nie czując przy tym winy, zabija, żyga, a Europie każe pić swe żygowiny. Piszę ten wiersz, bo muszę, bo kiedyś o 3 nad ranem krzyk usłyszałam dziecka i matki śmiercią ściganej. Krzyk ten zrodziła ziemia, niby daleka, lecz bliska. Tam bestia wessała nas w czerń swą. A ziemia ta to Afganistan. Więc piszę też dla rodaków, co wiedzą i nie wiedzą wielce, żeśmy wśród ofiar bestii są tylko następni w kolejce. Więc płynie krew, gaz, ropa w bestii, ryj geszefciarski spokojnie i kręcą się młyny wojenne, bo szmal jest najlepszy na wojnie. A gdzieś tam dziecko wpatrzone, wniosące śmierć od bomb niebo. Mamo, mówiłaś, że niebo jest dobre. Kłamałaś? Dlaczego? I matki lęk przed czeluścią błękitną, a tak zdradziecką. Boże, o Boże, mój Boże, weź mnie, ale uratuj dziecko. A tam, w New Yorku, na rautach, w
szampanach, we frakach i hardzi. Hej, John, skosiłeś na Wall Street, słyszałem znowu miliardzik. Ja, a następny skoszę na akcjach w Iraku i Birmie, bo Dick Cheney dał mi zarobić na private military firmie. A w górach Afganistanu dziewczynka drży przerażona, patrzy z okien lepianki na bezzałogowego drona, co niczym jastrząb żelazny, krwiżądny nad wioską krąży. O Boże, a mama poszła po wodę. Boże, czy zdąży? Obgryza dziewczynka paznokcie, choć wie, że to nic nie pomoże. Boże, spraw, żeby wróciła. Będę już grzeczna, Boże. Kobieta biegnie z wodą. Jest tylko lękiem i cieniem. Jeszcze krok, dwa. Strzał! Kobieta pada bezgłośnie na ziemię. Mamo, nie, nie, mamusiu! Nie można utrzymać już teraz dziewczynki, co biegnie do matki. Mamuniu, nie, nie, nie umieraj! Chcą ją zatrzymać, lecz jest w niej jakaś tygrysia siła, co ją wyrywa do matki, do tej, co ją urodziła. Dziewczynka biegnie oślepłe, rozpaczą krwi oszalała i potężnieje w niebo ból. Krzyk jej, choć taka mała, biegnie, by śmierć odepchnąć, do gardła śmierci doskoczyć, przegryźć jej grdykę, wypalić i śmierci, i światu oczy, co mogą patrzeć, a nawet błękitnieć, jak niebo teraz, kiedy jej mama, tak dobra, dlaczego, za co umiera? Przypadło dziecko do matki, szarpie jej suknię i ciało. Mamo, mamusiu, kochana, nie odchodź! Nic się nie stało. Matka otwiera oczy. Wraca do przytomności. Choć w ustach piach, szepcze cicho. Moja ty słodka miłości. Mama, mama, ty żyjesz! Łzy szczęścia po policzkach płyną. Moja ty córciu kochana, jedyna moja dziecino. I gładzą się wzajem po twarzach, mokrych od łez i uśmiechu. I gładzą się wzajem po twarzach, mokrych od łez i śmiechu. Zrobię ci dziś coś dobrego. Wiesz, nazbierałam orzechów, wodę mam, mleko, tak, mamuś. I pójdziemy też do ogrodu, bo ule już, wiesz, są pełne. To nazbieramy miodu, no, to zrobimy piernik, mówię ci, będą pyszności. Zatrzymaj tę chwilę na wieczność nad nimi, Boże miłości. No, wstawaj, otrzep tę śliczną, bieluchną swoją kiecuszkę. Hej, żony, jesteś gotowy? Ja mam tę ścierwa na muszce. Siedzą chłopaki w bazie, palą hasz i piją rum. Dron mają na ekranie. I zaraz nim zrobią big boom. Córciu, nie marudź. Wstawaj, bo wcale nie jest bezpiecznie. Och, mami, mami, jak dobrze. A będzie jeszcze bajeczniej. I poderwała się córka, jak ptak, jak gołąb biały. Idziemy do ogrodu, będziemy miód zbierały. I nagle strzał, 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 strzał. Strzał. I czerwienieje sukienka. Gołąb skrwawiony pada. Niebo na pół się rozpęka. Matka nie chce słyszeć,
już cichnącego oddechu. Nie możesz! Obudź się, słyszysz? Nie! Nabrałam orzechów. Wstawaj! Wstawaj prędzej! Nie! Mamy do ogrodu! Nazbieram ci, Boże, zbieram ram ci piachu i miodu. Czeluść się czarna rozwiera, choć słońce jak pożar świeci. Bądźcie przeklęci na wieki. Wy mordercy dzieci. I ty, co tylko moc, przemoc, wojny zysk masz w sercu, przeklinam cię głosem matki. Okrutny Boże morderców. Już nigdy nie będzie błękitne niebo dla tej kobiety. Już zawsze będzie krwawić krwią jej dziecka. Niestety. Hej, Johnny. Myślałam kiedyś, że niesiesz prawdę na niebie. Zabiłeś kobiecie tej dziecko. Kiedyś ona zabije ciebie. To takie jest, Johnny, proste. Jak chyba nic na świecie. Zabiłeś mnie? Nam to dziecko. Nie tylko tamtej kobiecie. A wszystko dla pychy swej, władzy, dla jakichś głupich pieniędzy, krew dzieci, wieczny szloch matek, miliony w śmierci i w nędzy. Nie, to już nie Ameryka, a jakieś ciemne raczysko, co w łonie Amerykanów pożera i niszczy wszystko, trawi własne wnętrzności, krew czarna, jak śmierć w nim płynie. Lubi pić ludzką agonię w triumfu swego godzinie. W roku zamachu na wieżę w New Yorku rak wstrzyknął truciznę. Bush Cheney Gasgeschäft łupkowy. Fracking we własną ojczyznę. Nafciarze Bush Junior Dick Cheney stali się prezydentami, by zalegalizować fracking na łupkach Gasgeschäft Dynamit. Intratny, lecz ludobójczy, bo zatruwający wodę. Bush Cheney doszli do władzy, by na fracking załatwić zgodę. Fracking to jest technologia do gazu wydobywania. Chemię w ziemię wstrzykuje, wszystko zabija i truje. Z początku drugiej kadencji w roku 2005 przepchnęli zgodę na fracking, co do dziś rodzajem jest klątwy, bo legalizuje wody skażenie frackingiem niesławnym przez Halliburton Loophole, bezczelny szwindel prawny. Loophole to luka prawna, tu Halliburtona właśnie. Dlaczego Halliburtona? Gaz koncern to jest, wyjaśnię. Więc koncern Halliburton, jeden z największych w Stanach, ma patent na fracking łupkowy, technikę szczelinowania. I rocznie z opłat patentu kasa wychodzi mu twarda, 1500 milionów dolców, 1,5 miliarda od firm używających tego frackingu przyłupkowego. Prezesem Halliburtona, nim zasiadł w Waszyngtonie, był Cheney, późniejszy wicebusz. Jaki przypadek? Co nie? I jako Halliburton
Robił geszefty fajne na ropie w Iraku, zanim nie zajął się wojną z Husajnem. Już jako wiceprezydent USA, dzierżąc charyzmę władzy i US Army do wojny tej z terroryzmem. Więc w 2005 Cheney oraz Bush młody legalizują przez szwindel prawny skażenie wody. Choć to miliony ludzi dziś i w przyszłości zaboli, zwalniają zabójczy fracking spod jakiejkolwiek kontroli, spod kontroli ustaw wodnych. Tak, tak, bolesny to fakt. Spod ustawy o wodzie pitnej, spod Safe Drinking Water Act. Pod kątem tej ustawy i pod jej obostrzenia nie wolno badać frackingu. A przecież niesie skażenia. W praktyce znaczy, że można z frackingiem przemysłowym wtłaczać dowolną chemię w ziemię, do wód gruntowych. I nikt nie ma prawa sprawdzić wiertniczych tajemnic i akt pod kątem ochrony wody i Safe Drinking Water Act. Ta luka Halliburtona, ten szwindel otwarł nową, wolną od ryzyka procesów, tę rewolucję łupkową, gdzie tylko forsa się liczy, zysk, a nie liczy się woda. Gdzie brud, chucpa, kłamstwo i chciwość i na skażenie zgoda. Jest o tym w filmie Josh Foxa. W filmie, co Gasland jest zwany, co był w kategorii dokument, do Oscara nominowany. W rok po przepchnięciu luki, gdy łupkowizna już rosła, zjawia się u Cheneya premier Kaczyński, Jarosław. A luka Halliburtona do dzisiaj obowiązuje, choć o niej się raczej ludzi niechętnie zbyt informuje. Choć rewolucja łupkowa bynajmniej w Stanach nie zgasła. W polskiej, cóż, Wikipedii nie ma o luce hasła. Są tylko artykuły tych, co im luka jest znana, lecz encyklopedyczna wiedza nie jest rozpowszechniana. A luka Halliburtona to przecież wody skażenie. 15 lat już obciąża ludzkie zdrowie, sumienie. A to jeszcze szwindel ów sprawia, ta luka Halliburtona, że fracking to jedyna branża od wszelkiej kontroli zwolniona. Johnny, ty jesteś potężny. Masz wszystko, a chcesz wciąż więcej. Zgubiłeś tylko po drodze gdzieś zwykłe ludzkie serce. Nie, ono nie jest zwykłe. Choć przez was jest tak wydrwione, staje się wielką siłą, gdy przez miliony mnożone. Bo w nim, w ludzkim sercu mieszka głos Boga i głos wszechświata. Przecież nie w waszych mediach, salonach i armatach. Ten głos, nie można go zabić. On każe nam tulić kobietę, której zabiłeś dziecko. Bo głos ten chroni planetę, matkę, przed twoją bestio rują i tarłem demona, co nienawidzi ziemi za to, że jest. Jest stworzona. Że Bóg, że wszechświat jak perłę we własnym ją sercu umieścił, że dał jej wodę i życie. Że w snach ją swoich wypieścił. Ryczysz z wściekłości, bestio. Wysyłasz żołnierzy ciemności, by zniszczyć planetę życia, planetę ludzi, miłości. Posiałeś swą ciemną ikrę, wydartą z własnej rany, w lud, co ma twym być narzędziem. Tak zwany lud wybrany. Wmówiłeś mu, bestio czarna, że królem na ziemi będzie. On ci uwierzył,
podczas gdy jest tylko twoim narzędziem. Sam przecież idąc do tronu twych bestiociemnych przeznaczeń płacił przez wieki krwią własnych i matki i dzieci ich płaczem. Lecz pchany przez ciemne fatum usiadł wreszcie na tronie twych mrocznych bestiozamierzeń. Bo oto ziemia dziś tonie, nie tylko we krwi niewinnych. Twe demoniczne gody zmierzają do śmierci życia, do śmierci ziemskiej wody, tej krwi życiodajnej ziemi, co życia jest wiecznym krążeniem. Twe tarło kosmiczne na ziemi to ma być wody skażenie. Bo woda to mózg planety, jej krew i tkanki żyzne, więc tam, bestio, idzie twój atak. Wstrzykujesz w wodę truciznę. Poprzez swój lud wybrany rozmnażasz czyste zło. Potomstwo swe harp, chemitralsy, fracking i GMO. Hej ludzie, poznajcie z netu ów ludobójstwa garb. Fracking, big farmę, chemitralsy, GMO oraz harp. Lecz bestio, twój wróg największy, co stworzył życie i ziemię, ma też w opiece i twoje śliną twą strute plemię. Czekamy więc, kiedy ciebie, bestio nieziemska, nie nasza, zmiażdży na wieczność ręka nowego naszego Mesjasza. Może to będzie Josh Fox, ten autor pierwszego filmu, pierwszego dokumentu o ludobójstwie frackingu. On to z rodu Dawida, jak dziecko niewinny i młody, stanął przeciw Goliatom, by ziemskiej bronić wody. Kocham cię, Joshu Foxie, boś świata tego dobrodziej, co stąpa śladami Chrystusa suchą stopą po wodzie. Kocham twe dobre oczy, no i cokolwiek się stanie, zanim podążać będzie rycerstwo i żurawlanie. Któregoś dnia o zmierzchu, któregoś dnia o świcie, zdepczemy ci, bestio, głowę, by ziemię ratować i życie. Postscriptum. Na szczęście oglądam filmy Disneya oraz Pixara. Po nich mi wraca nadzieja, po nich mi wraca wiara w naród amerykański i w jego ekstatyczną chęć życia, w jego religię, wiarę. W triadę klasyczną. Prawdę, dobro i piękno. Spadek po Grekach, Rzymianach. Mądrość, co przez Europę została nam przechowana. Płynącą z wyższego porządku. Gdzieś z nieba rzucona nam nić. Prawda, dobro i piękno. Na ziemi nas uczy, jak żyć. Tak, to jest właśnie to światło, co serca ludzkie przenika na całym świecie. Tą iskrą była mi Ameryka. Dopóki jej nie poznałam od tej demona strony. Te filmy, westerny, happy end, gdzie los jest dobrem znaczony, te musicale słoneczne, pełne młodzieńczej radości, były dla świata mrocznego przejawem świata miłości. Przecież nie przez przypadek te kinomanów miliony chciały oglądać to światło, świat pięknie tak wyrzeźbiony. A kwintesencją owego pozytywnego myślenia są filmy Disneya, Pixara, skąpane w miłości strumieniach. Ja wiem, to są filmy dla dzieci, lecz i dla
dorosłych właśnie. Bo prawda, być może najchętniej mieszka w nieprawdzie baśni. Niezależna Polska TV. www.nptv.pl